Hari yang paling terbaik adalah hari lahirnya Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi dan keusoe gét uroe lahé Nabi? Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad tidak kuciptakan alam ini, maka uroe andai kata hana lahé Nabi, hana uroe laén. Mustahil ada hari dan bulan yang lain. Maka hari yang paling baik hari lahir Nabi. Keusoe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Pakon untuk Nabi nyang paleng gét Isra dan Mi'raj? Karena rupanya Teungku, Nabi Muhammad di Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan Allah, beliau melihat Allah dengan mata kepala. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan yang luar biasa, posisi Nabi watée nyan dalam keadaan udeb. Galom na meusidroe manusia nyang Allah ciptakan dari Nabi Adam sampai habis, kecuali nyang keu Nabi Muhammad sidroe, manusia yang lain tidak pernah melihat Allah dalam keadaan udeb. Nabi Musa berdialog dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi Nabi Musa tidak pernah melihat Allah langsung. Tapi Nabi Muhammad geukalon Allah, melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka untuk Nabi, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Dan permintaan ureuëng mandum singoh lam syeuruga, meusi nyoe tanyoe mandum ureuëng Gampông Gani mandum lam syeuruga. Amin. Ha, meunyoe lam nuraka, ya, meunoe. Watée tanyoe lam syeuruga, ci deungoe. Tanyoe lam syeuruga, watée tanyoe lam syeuruga, mandum ka lheueh tanikmati makanan syeuruga. Makanan, alheuh nyan furusyim marfu'ah, ada tempat tidur, fakihatun la maqtu'ah wala mamnu'ah, na boh kayée macam-macam, azwajum mutahharah, istri-istri yang suci, budiadari, macam fasilitas Allah berikan lam syeuruga. Rupanya geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Hai ureuëng Gampông Gani," nyoe basa tanyoe. "Na puas gata peue nyang ka geubri lé Allah nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng Gampông Gani, "Kamoe ka puas, tapi na kureueng." Ya, bak kheun na kureueng. Dalam syeuruga hanjeuet na bahasa kureueng. Pakon? Karena syeuruga itu tempat sempurna. Di dunia ini tempat kurang. Tidak ada yang sempurna. Lam donya nyoe tempat kureueng, ku hana sempurna. Di donya nyoe na sempurna? Na? Ha, terjebak droeneuh. Di donya nyoe na sempurna, nyang keu rukok, rukok sempurna. Di donya nyoe hana nyang sempurna, semua kekurangan. Ci neukalon, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila sempurna sesuatu itu nampak kekurangan, maka tidak ada kesempurnaan. Tapeugöt rumoh. Watée tapeugöt rumoh, Teungku, ban ka lheueh rumoh nyan, na ureuëng peugah hana göt rumoh nyan. Padahai rumoh ata taeu gamba ata luwa nanggroe. Arsitek awak luwa nanggroe, utôh-utôh awak luwa nanggroe peugöt rumoh. Tapi watée geukalon lé ureuëng geukheun, rumoh nyan lagak, tapi pintoe buka siblah. Aci buka dua lagée po brek, ikot lagak. Ka salah pintoe lé buet. Beudôh ureuëng po rumoh geuubah pintoe, geuseuôt lé ureuëng laén. Rumoh nyan lagak, jeuneula rak keu kaca polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, ikot lagak. Beudôh po rumoh tuka lom jeuneula, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi hana pageue. Rumoh meunyoe hana pageue, hana lagak. Geubeudôh po rumoh abéh péng rab 500 juta, geupeugöt pageue stainless. Geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi miyueb bacut. Adak meukeunong aneuëk reunyeun trok lhée neuk kôb lagak. Nyoe bak miyueb that. Nyan ka miyueb rumoh. Nyan soe keuneuk beuet meukon bak tsunami tayue beuet. Tapeugöt reunyeun lhée neuk, geukheun lé ureuëng laén lom, rumoh nyan lagak, tapi sayang, lam gampông iduek. Adak meuiduek awak teungoh kota Banda Aceh, huköm mantap, nyan pih payah taundang tsunami teuka teuk tiangkot. Maka tidak ada sempurna. Sidroe ureuëng inong geukalon ureuëng agam, geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ganteng kali abang itu ya. Cukup ganteng abang nyan. Ureuëng raya panyang, idong mancong, misée ubé raya, bulée keuneng teubai, tapi salah bacut, entée geusilak tupi, sikhan hana ôk." Aneuëk, cit hana nyang sempurna. I kamoe agam meukalon droeneuh ureuëng inong. Peugah lé ureuëng agam, "Kok lagak adék nyan, badan langsing, kulét putéh, aneuëk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, mata sayu, abah lagée plôk susu." Watée ikhém meupunyueng trok abah. Ka salah babah. Babah cukôp ubeuet, canca karab hai tamong, idong mancong, aneuëk mata sineuk-neuk ubé sentée dua batre. Ka raya mata. Meunyoe meunan hana nyang sempurna. Di dunia memang lagée nyan. Di akhirat, dalam syurga hanjeuet na kata-kata kurang puas. Hanjeuet. Tapi na ureuëng lam syurga nyang geukheun. Geukheun lé ureuëng lam syurga nyan, "Wahai malaikat, kami kurang puas. Apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi ada kurang." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta, ci peugah." Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, nyang keu ureuëng nyan kamoe ka lheueh meunikmati apa yang Allah berikan. Tapi sampai uroe nyoe kamoe galom meukalon Allah. Sampai detik ini kami belum pernah melihat Allah. I donya gurée-gurée kamoe ka lheueh geupeurunoe kamoe wujud na Allah. Tapi sampai hari ini kami belum pernah melihat Allah itu. Maka geulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, nyoe ureuëng lam syeuruga na komplain bacut. Puta ilakée kalon droen, ya Allah." "Gét," kheun Allah, "siap-siap." Maka Allah menampakkan dirinya kepada kita semua. Watée takalon Allah, nyan keuh bak watée nyan mi tuwoe segala nikmat, tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu makanan dalam syeuruga, tuwoe fasilitas yang ada dalam syeuruga. Kenapa? Karena nikmat yang abadi adalah melihat Allah. Nyan keuh nyan nikmat nyan nyang hana habéh-habéh ju, hana habéh-habéh nikmat kalon teubi-teubi Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe contoh lôn peugah lé. Di gampông Gani nyoe, nyoe contoh. Di gampông Gani nyoe na rumoh saboh mi 30 miliar. Harga rumoh nyan 30 miliar. Na rumoh nyan inoe gampông nyoe? Hai kali lôn peugah contoh, boh pane. Hai kali lôn peugah tanyoe contoh. Bék lé nan deungoe. Nan deungoe lé. Sidroe ureuëng geupeugöt rumoh 30 miliar inoe gampông nyoe. I dalam jih dari iméuh geupeugöt. Rupanya rumah nyan na tingkat ateueh. Reunyeun rumoh nyan pageue jih méuh. Dalam rumoh nyan geuseudia teuk makanan, sie leumo, sie unta, dumpu-dumpu makanan. Masya Allah, peunoh i dalam. Boh kayée dalam, boh anggor, anggor nyan dari boh anggor ijo, boh anggor mirah, dumpu leungkap. Apel, pir, dumpu trok bak salak pliek na. Meunyoe trok bak salak pliek na keuh ka leungkap kan? Leungkap that. Keubeutulan jiundang teuk tanyoe lé gob. Ipeugah lé ureuëng laén, "Hai, droeneuh na undangan bak rumoh nyan. Tabeudôh tajak bak rumoh nyan." Watée trok bak rumoh nyan teungoh taduek tapajoh makanan lam rumoh nyan. Kira-kira mi, na niet lam até tanyoe untuk takalon po rumoh peue hana? Niet kan? Pasti niet geutanyoe taneuk kalon soe po rumoh nyoe kan? Nyang teuh po, keumeunang kan? Ha. Rupanya tacukéh teuk ureuëng sampéng. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng nyan, po rumoh i ateueh galom geutreun. Rupanya teungoh-teungoh tapajoh khauri nyan meugeutreun teuk po rumoh dari tingkat ateueh, geutreun po rumoh sab geutreun. Ternyata yang punya rumah itu cantik sekali, cukup lagak nyang po rumoh. Ya inong leubeh bak artis Turki. Cukup lagak, idong mancong, kulét putéh, cukup dari pakaian meublat-blut, cukup lagak pakaian. Watée geutreun po rumoh nyan, icukéh lé ureuëng, "Hai, pat po rumoh." Ban taeu ateueh po rumoh ukoran babah tatôb, ié babah iteubiet u luwa. Ban taeu po rumoh, aneuëk miet muda bagah-bagah isut HP, ipoto lé aneuëk miet muda, trap, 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 ipoto po rumoh. Teungku Imum i sampéng hawa geuh cit keuneuk poto, pi malée geuh. Tapi ternyata Teungku Imum geupeuteubiet cit HP, watée geupeuteubiet HP, pura-pura kalon poh, "Poh padum kah?" Sira geupoto cit, lagak that po rumoh nyoe contoh. Watée taeu po rumoh lagak that, tari that po rumoh, na teuingat keu sie manok ikeue. Na teuingat keu sie kaméng, na teuingat keu boh apel, ék teuingat keu salak pliek. Keucuali po rumoh lagée pliek. Neu, manusia mantong ék tingkat meu-15 menit, lalée taeu po rumoh sabe tuwoe keu makanan. Ini manusia, apalagi melihat Allah. Maka watée takalon Allah, tuwoe keu syurga, tuwoe keu nikmat syurga. Inilah doa yang pernah diucapkan oleh Rabi'ah Ad-Dawiyah. Nan tusoe Rabi'ah Ad-Dawiyah, seorang wanita salihah, seorang wanita yang alim luar biasa. Andai kata na nabi ureueng inong, sungguh Rabi'ah akan jadi nabi, begitu hebat amalan Rabi'ah Ad-Dawiyah. Tapi Rabi'ah Ad-Dawiyah geumeudoa bak Allah, peue geudoa, "Ya Allah, andai kata ibadatku mengharapkan syurga-Mu, ya Allah, tutup syurga-Mu untukku, kunci rapat-rapat syurga itu, ya Allah. Berikan syurga itu kepada orang lain kalau memang ibadatku untuk syurga-Mu, ya Allah. Dan kalau ibadahku ini, ya Allah, takut kepada neraka-Mu, ya lôn keu neuraka Droeneuh, ya Allah, buka lebar-lebar neraka itu, campakkan aku ke neraka-Mu, ya Allah. Neupeugét lôn bak krak neuraka, ya Allah, andai kata ibadahku takut kepada neraka-Mu. Tapi satu harapanku, ya Allah, aku tidak mengharapkan syurga-Mu dan aku tidak takut neraka-Mu, ya Allah. Aku ibadah hanya ingin melihat wajah-Mu, ya Allah. Jangan Kau palingkan muka-Mu, ya Allah, ya, daripada pandangan-Mu, ya Allah, untukku, ya Allah. Bék neupaleng muka Neuh, ya Allah. Ya, begitu ikhlasnya ibadah Rabi'ah Adawiyah. Ya, maka melihat Allah itu nikmat yang mengalahi nikmat syurga. Ka? Meunyoe meunan untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe Isra dan Mi'raj. Meunyoe keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Aci deungoe mi lôn atô uroe-uroe gét. Abéh nyoe tak woe. Satu, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyoe keu geutanyoe umat Nabi. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhée, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Gét lahé Nabi. Seuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, Lailatul Qadar itu kan tanazzalul malaikatu warruh." Turunnya para malaikat Lailatul Qadar. Lahé Nabi leubeh jai treun malaikat daripada Lailatul Qadar. Lôn peugah bacut keu ceurita lahé Nabi beuh. Nyoe ceurita singkat mantong. Sebab ata ka biasa tadeungoe. Malam lahé Nabi mi, nyoe neueu ceurita lahé Nabi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Itu lahir Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Treun mandum malaikat. Pakon panyang that neukheun Teungku, sabab le malaikat treun. Soh langét treun malaikat. Seluruh malaikat, triliunan malaikat. Geutreun mandum, malaikat itu membentangkan sayapnya, geubuka sayeuep. Meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Andai kata na ureuëng watée nyan di langét sidroe geucok seubutir pasir, sineuk anoe geucok, geutiek keunoe u donya, cuam geutiek u donya, pasir itu tidak akan menyentuh bumi. Pakon? Karena rapat that sayeuep malaikat, rhot ateueh sayeuep malaikat. Malam lahé Nabi. Nyang hana treun malam nyan di langét nan tusoe jén. Jén meusaboh han jitreun. Watée neuk treun jén ikalon sayeuep malaikat, meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Ipeugah lé jén bak ngon, "Jak tatreun, ya." Soe jén droe teuh anjeut tatreun, sweeping cukup brat i donya. Maka meusaboh jén hana ijak watée lahé Nabi. Nyang keujeuet watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi tidak menangis. Bahasa ureuëng Pidie, Nabi hana geumawa. Pakon hana geuklik Nabi? Karena hana ijak jén. Pakon tanyoe taklik watée lahé tanyoe, awai preh lé jén. Maka ban lahé tanyoe iteugan bak pusat, iputa bak pusat. Bui, iputa bak pusat. Keujeuet ureuëng watée lahé geukoh dalam pusat. Nyang keujeuet tanyoe neueu watée lahé tanyoe mandum klik. Soe klik pertama, siapa yang menangis pertama? Ibu kita yang melahirkan kita. Gobnyan lé klik apa? Aduh. Aduh. Aduh! Nyan meunyoe tatanyong bak ureuëng inong nyang kiban, teungoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, sakét, sakét, ah." Nyang watée sakét. Watée lheueh sakét, lheueh melahirkan, tatanyong lom, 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 lom. Geutanyong lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, di gampông Gani na. Padum boh sinyak droeneuh mi, ilong peuet Teungku, inong ban peuet. Hawa ku agam saboh teuk, ika hawa lom nyoe. Padum boh sinyak, ilong lhée Teungku, agam ban lhée. Hawa ku ya inong saboh teuk. Nyang uroe nyan geupeugah han lé, tapi dudoe ka lom. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe lakée meuáh mi, ureuëng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo. Ureuëng inong akai paneuk. Aci neukalon dum na le ureuëng inong bak dayah. Uroe nyoe kan neupareksa ureuëng inong. Kita pareksa ureuëng inong kan mandum kok ramé ureuëng inong. Meunyoe malam nyoe bak dakwah mantong ci kalon, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak dayah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Lam peunjara soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ah, ni tanyoe agam dulu ramé-ramé. Bak dayah ureuëng inong cukôp ramé, neujak bak Abu Ulée Titi, tajak bak dayah Lam Ateuk, tajak keudeh u Samalanga, ho nyang tajak bak Abu Kuta Krueng, ureuëng inong kôb jai. Tapi ci neukalon padum droe ureuëng inong nyang jeuet keu pimpinan dayah. Padum droe ureuëng inong nyang sanggob berpidato di hadapan ureuëng. Uroe jéh di Aceh nyoe tok sidroe ureueng inong jeuet tanyong bak ureueng tuha-tuha. Cut Fatimah Lam Pusaka sigoe. Nyang keuh nyan nyang teukeunal ureueng inong. Nyang manyak-manyak lôn mantong. Cut Fatimah Lam Pusaka, ureueng Lam Pusaka. Nyang keuh nyan ureueng inong nyang na pidato-pidato. Ureueng inong akai paneuk. Padahai meunyoe ta-eu ureueng inong nyoe ka, kan hana akai. Akai paneuk. Ci neueu contoh nyang paleng toe ureueng inong akai paneuk. Melahirkan sakét that-that. Nyan meunyoe sangkira gobnyan panyang akai, han geutem lé melahirkan. Malah geupeugah pengumuman geukirém bak grup. Peugah lom, bèk ka tem melahirkan, kèe ka lheueh rasa geuthat jra. Urap maté, ku sakét that-that. Beuka patéh lôn, bèk ka maneuek, bèk ka maneuek. Geupeugah pengumuman rata peugah grup, nyan haramé teuh lagèe nyoe ureueng agam. Hana aneuk ureueng lahé. Tapi karena ureueng inong paneuk akai. Tanda jih contoh laén. Watèe musém-musém sibok batèe incin keunan. Sampai di Banda Aceh na peugah kontes batèe incin watèe. Lôn kalon dikeue Meuseujid Raya, tuléh ubé raya, na ureueng sôk batèe incin ubé raya, meunoe jaroe geuh. Beudôh lakoe droeneuh, geucok péng sekitar 4 juta, 5 juta, geujak bloe batèe. Watèe nyan mah-mah that yum batèe. U Meulaboh keudéh geujak, u Nagan Raya geujak, geujak mita batèe, karena watèe nyan terkenal dengan giok. Rupanya geupuwoe batèe nyan, trôh keunoe lheueh geuasah batèe nyan, geupeugah keu batèe incin, rupanya kon giok, solar. Batèe solar. Woe u rumoh itanyong lé peurumoh, "Bang, ho neuba péng, Bang, keuneuk jak beulanja?" Geusôi lakoe, "Hana lé péng." "Man péng 5 juta baroesa ho neuba, Bang?" "Kabéh kupeugah batèe incin." Geumeupép-pép peurumoh, "Pajoh teuh batèe incin." Hai lagèe-lagèe nyoe, bèk na peugah bak lôn, hana kupeugah kupiah, hana kumagun ini itu. Pajoh batèe incin nyan, uet batèe incin. Rupanya ilhab lakoe. Beungèh, geureugam boh soh, geutumbok u peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geutumbok ngon solar, watèe teubiet pertama. Meuputa-puta peurumoh, beuam rubah. Ureueng inong watèe ipoh lé lakoe nyan geumoe lhèe boh irama teubiet. Irama phôn, irama Bayati Suri. Kota tinggi irama nyan. Ban puam. Nyan irama paleng tinggi. Nyang keuteungoh geumoe nyan, nyan hana trép irama nyan, sekitar 10 menit. Tuka irama keudua. Nyan baru irama Saba, irama lagu Saba nyan agak rendah bacut. Nyan sekitar poh 10 sampai poh 12 irama nyan. Menjelang tengah malam jam 1, nyan irama burung moe bak jrat. Nyang keu ngon irama nyan deungoe. Lakoe lheueh poh peurumoh bak galon nyan. Wék-wék bak galon nonton TV na bak galon sampai teungeut ju na. Simalam, dua malam, lhèe malam, nyang ureueng inong mantong teuingat geuh. Mantong teuingat. Geuwoe lakoe malam keupeuet. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai ho teuh, nyoe pat. Peugöt kupi dua neuk." Geuseuôt peurumoh. "Ijak kupi ka nyan. Poh gob geuh poh bui. Peugöt keudroe." Mantong teuingat geuh kareuna peuet uroe barô. Sigoe minggu keumudian, geukheun lé lakoe, "Jak tajak ulèe lheueh, jak tapajoh bakso, jak, jak teuh." Beudôh peurumoh manoe-manoe boh beudak. Bak nyang biru nyang bak binéh mata, cukôp brat kuteubai geuboh. Mata biru bacut, pakai kacamata beuraya. Beudôh jak, jak pajoh bakso, meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Pakon muka Nur mupok taméh?" Nyan sigoe minggu ibi bakso ka tuwoe teuh. Padahai jipoh uroe nyan cukôp simbat. Kamoe agam panyang peumikiran. Sigoe ipoh lé gob, takheun. Meunyoe sampai putéh tuleueng kuingat. Sampai putéh tuleueng. Geukheun sampai maté kuingat. Sampai maté, padahai ka maté, pajan teuingat lom. Tapi geuingat lom. Nyan sifeuet kamoe agam. Kami nan deungoe talôn peugah. Puta cerita. Cerita ipoh, ipoh lakoe. That peungalaman ka droeneuh. Teungoh lôn cerita lahé Nabi. Watée malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab meusaboh binatang hana imeusu. Watée lahé Nabi. Itanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, peurtama Nabi, watée lahé Nabi hana klik-klik. Itanyoe mak tanyoe ilée klik phon. Aduh, aduh, hana mak tanyoe klik. Nyang keudua, mak tanyoe na mak geulom. Meunyoe bahasa kamoe ideh nek neung. Meunyoe i Pidie mayeuek. Nyang keunoe daerah nyoe putai kheun. Nek. Nyan nèk tanyoe lam inong nyan geuklik cit, geukheun bak mak tanyoe, "Bèk kaklik lé, ni, kamoe ka meuratéb aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lôn uroe jih watèe kupeulahé kah 3 malam barô lahé. Sakét that aneuk kupeulahé kah awai. Watèe nyan rumoh sakét hana, nyang keu nèk Cah seumbô. Lheueh geurajah lé nèk Cah, watèe nyan geubri ie lé nèk Cah, nyang keu nyan barô lahé keuh. Igat nyan pih hana lé, ka meulinggai keuh, dan lé jeuet tayue rajah ie bagai nyan. Ka saba aneuk, ka dua droe ureueng klik. Mak tanyoe geuklik, nèk tanyoe geuklik. Na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geuklik. Aneuk watèe lahé nyan. Di mak tuan geukheun, "Alai Nur, bèk kaklik lé. Lakoe kah lhèe ho ijak. Ieu peurumoh keuneuk meulahérkan ijak jih. Ka ieu peurumoh, kuteulepon ka 25 goe hana itu'oh-tu'oh. Alai ka meukawen laén." Nyan geukheun. Mai tanyoe ureueng inong keuneuk meulahérkan nyan geutamah lé mak tuan ka lagèe keunong bom ata Israel. Padum droe ka ureueng klik lhèe. Na mak bidan di sampéng. Mak bidan geuklik. Geuteu'oh lé mak bidan, "Bèk klik mandum ilôn, jeuet kukeureuja." Angkat ka peuet droe ureueng klik. Ijak asèe-asèe klik yub moh. Ya asèe gung-gung di malam beungoh. Ya habéh gura malam keuneuk lahé tanyoe ijak burông, burông-burông iklik. I burông di mugreb jiseutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kaklik?" Iteu'oh lé burông nyan, "Kiban taklik?" "Awak main game slot ka lahé lom. Awak judi online keuneuk lahé." Uroe nyoe judi online nyan di Aceh. Hanjeuet tatanyong. Tapeugah keu judi langsong ikeulawa nyoe. Nyoe brat lom kupeugah. Tho keulawa. Ka. Uroe nyoe judi online, ci neu-eu. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, meusi kon lagèe lôn peugah. Malam nyoe abéh dakwah lôn hana lôn woe. Tabeudôh tajak eu ramé-ramé, nyoe ata lôn peugah, tabuktikan inoe i Banda Aceh nyoe. Malam poh 3 malam, mantong teuhah keudè, na keudè teuhah. Aneuk miet muda-muda jiduek bak keudè kupi luweue-luweue puntông. Ipeuék aki-aki ateueh kurusi, imeu'en game. Puang, pung, puang, pung, puang, pung, puang, pung. Game judi. Judi online, non stop. Aci neuseumiké siat, nyan nyang pajoh péng judi tho, ka awaknyan sagai kan? Awaknyan pajoh péng judi kan? Nyoe tanpa terasa mi meutuah, ayah nyang berbahagia. Ureueng po keudè nyan geupajoh péng judi cit. Nyan keudè ubé raya geupeugöt péng judi geupajoh. Beuneupatéh lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Peue pasai Teungku ureueng po keudè lôn hana rôh Teungku? Lôn kon keudè-keudè péng haleue." Hai. Bak keudè droeneuh iduek sampoe beungoh, neuseudiakan wifi untuk imeujudi. Neupeuduek cok listrik, neubahu, neupeuduek ateueh meja. Ngat icas listrik, ngat bèk leun HP, ngat bèk maté HP simalam beungoh. Meunyoe meunan droeneuh ureueng bantu judi. "Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah," kata Nabi. Ureueng nyang bantu gob bak buet maksiet, dia bersyarikat. Maka man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikullah. Ureueng nyang bantu gob bak buet taat, dia bersyarikat. Nyoe malam nyoe dakwah, kon lôn dakwah, pemuda dakwah, ureueng bantu seudeukah, semua kita sedang berdakwah. Meunyoe meunan ureueng nyang bantu maksiet, maksiet. Maka na bahasa jameun di gampông Gani uroe jih ureueng awai, peue ta geukheun lé ureueng awai. Simat bajau. Na teuingat neuh? Sipèh talo, sidang keudroe mandum sa. Apa itu artinya simat bajau sipèh talo sidang keudroe mandum sa? Maka bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lé. Jamok ngon gutèe lhèe ngon pijét. Habib ngon pang ulèe lhèe ngon Teungku Said. Nyan awak meu'en judi online nyan, nyan mandum roh hi. Sidroe ureueng teungoh ilét bui. Ipeulét bui nyan memang ineuk peubloe bui. Ureueng peubloe-peubloe bui, geupeubloe bui keu Cina. Tabeudôh tanyoe tadong inan, ta-eu teuk awak lét bui, ui plueng bui. Ilikot nyan, ui plueng asèe, nyan siblah dua blah. Ilikot nyan na ureueng lét, nyan leubeh lhèe blah. Na ureueng laén geudong hinan, rupanya iplueng bui, bruh, gadôh bui. Geukheun lé ureueng nyan, "Hai, keunan iplueng." Gobnyan hana roh bak lét, tapi bak geukheun keunan iplueng, nyan peuet ngon gobnyan, leubeh 12, 13, 14, 15 aju. Saboh klub nyan. Nyoe meunan cit uroe nyoe. Nyoe i Banda Aceh nyoe, kon i Banda Aceh seubeuna jih, di Aceh uroe nyoe rab lagèe nyan. Jadi rupanya nyan ban cara mita péng. Lôn kalon bak HP, lôn tupat pih hana, lôn jak pih hantom. Di Banda Aceh na keudè peue ta ikheun kupi nanggroe. Kupi nanggroe. Bak kupi nanggroe nyan na lôn kalon na dakwah bak kupi nanggroe, na beuet bak kupi nanggroe nyan. Ci neujak bak keudè nyan peue nyang ka keukurangan. Hana sapeue pih. Hana judi online bak awak nyan, tapi bisa udép awak nyan. Ipeuduek dakwah macam dum pengajian. Nyang meunan pakon han di Aceh. Pakon han jeuet keu contoh nyan. Pakon bak nyang ramé ureuëng nyan troh keunan malam, pudeb wifi, cok HP, peuduek cok keu awak nyan culok, imeujudi nan. Nyan ijép kupi saboh glah sagai. Kupi panas sampai rhot keu kupi dingin. Kupi espresso. Nyang kupi espresso glah jih ubena. Nyang biasa glah nyan barokon ta-eu cit geubi-bi ie meureubok lam ceuntra keunan. Trok pasoe lam bak cicém, nyang kubena glah. Mantong jép kupi nyan. Lhèe goe, bak kali keupeuet. Hana iék lé. Tabuka kabeh. Lhèe goe prét, tatanyong padum, 20 ribèe, bang. 20 ribèe, lhèe goe prét, 20 ribèe. Digani, tacok péng 20 ribèe, tabloe kupi bak keudè nyan, saboh cirik 18 tajép habéh. Ya kan? Tapi nyang keu peuduek di kupi nyan, bisa sampai beungoh ngon saboh glah kupi nyan. Di ureuëng po keudè nyang keu peunteng beuna ureuëng sagai lam keudè nyan, beuramé ureuëng. Sampai suboh barô tôp keudè. Awak nyan saboh glah kupi jép. Paléng-paléng lakèe lé, "Bang, ie putéh, Bang, ie putéh." Nyang keu meutagun-tagun tu, ie keu apa nyang keu tacok ie suwom tapeuek ngon yak woe ka. Yak meujudi bak keudè tanyoe nyan. Takheun hai meunyoe ka meujudi, bèk keunoe teumpat ka lé ku keudè lé. Sipak meja-meja u luwa. Ci ureuëng meukat beulagèe nyan. Hana raseuki Teungku, droeneuh galak raseuki beuhareuem. Aci mita raseuki beuhaleue ngat bahagia udép. Nyang keujeuet sampai han sép-sép droeneuh udép. Nyang keu lagèe nyan cerita. Ka, kami, puta ka droeneuh. Ka nan tuho lé kan. Teungoh lôn peugah bunoe ci neukalon. Teuh lahé tanyoe mandum klik. Ijak burông, burông iklik. Lahé tanyoe, plak, tak lahé tanyoe pih taklik. Aneuk miet teuh lahé ka iklik kan? Oa, oa, oa. Iklik aneuk miet. Ilôn nyang hai kupike meunoe bak iklik aneuk miet nyan kan saban iklik. Meusti awak Aceh, oa, awak Jawa, oa, oa, awak Cina, oa, Amerika, oa, awak Arab, oa. Padahai bahasa laén-laén pakai iklik saban. Padahal bahasa mereka beda. Kenapa nangisnya harus sama? Adak meudeh laén bahasa, laén taiklik lah. Adak meudeh awak Aceh iklik, oa, oa, awak Jawa taiklik, piriko, ocongono. Piriko, ocongono, tak keplak sesen kue. Teuh lahé awak Cina, fung si tang si hong si tong fong si. Teuh lahé awak Arab baru, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru, I love you. Tapi klik. Itanyoe aneuk tanyoe lahé klik, mak tanyoe klik geumoe, mak nek tanyoe geumoe, mak tuan geumoe, alheuh nyan mak bidan moe, mandum moe watèe lahé tanyoe. Sebenarnya ureueng nyang gèt watèe lahé kon imoe gob, beuikhém gob. Nyan ureueng gèt. Watèe lahé tanyoe dak jeuet beuikhém gob, mandum ureueng khém. Ha, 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 ka lahé, ka lahé, ka lahé. Beuikhém gob, pajan imoe watèe meuninggai tanyoe, ya. Nyan barô ureueng gèt. Watèe meuninggai tanyoe ipeugèt peungumuman di meuseujid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada masyarakat Gampông Gani, Teungku Ridwan ka geutinggai tanyoe. Bunoe suboh. Ubena ureueng bak geudeungoe, "La ilaha illallah, ya Allah, keupeue Teungku Wan geucok?" Gobnyan tukang seumeubeuet, gobnyan tukang pike keu meuseujid, tena gobnyan, ya Allah, trok bak suboh geupeugah. Watèe sawoe gobnyan sabe hôi tanyoe, ngat tateumeung beudôh sawoe. Nyoe meunyoe gobnyan ka meuninggai soe lom, peuingat kamoe, ya Allah. Keupeue neucok Teungku Wan nyan, pakon neucok ureueng gampông Gani, bak saboh gampông keudeh, ya Allah. Keupeue gobnyan, ya Allah. Iklik imoe gob linggai tanyoe, nyang gèt ureueng. Itanyoe kon, watèe meuninggai tanyoe ikhém gob. Pengumuman, Pulan bin Pulen di Gampông Gani ka geutinggai geutanyoe, ureueng duek bak keudè. Geutatrép ka kupreh-preh, nyang item maté-maté, nyoe barô maté. Geutoe lé ureueng laén, nyang meunyoe ka meuninggai jih, nyan dak kompor gas ka jeuet tapeuduek luwa. Meuhan sabe gadôh, tabong gas gadôh, tena jih, kaméng gadôh, nyoe ka jeuet takeulai-keulai lagèe barokon lom. Ha, neuseunang até wab meuninggai tanyoe, nyang na gèt ureueng. Ha, jadi watèe meuninggai geutanyoe meurasa ureueng keuhilangan. Ci neueu keu gadôh ulama-ulama meuninggai, ulama meuninggai Abu Tumin, hana lé geulantoe, meuninggai Tusop, hana lé geulantoe, meuninggai Abu Kuta Krueng, hana lé geulantoe. Lakèe meu'ah, meusti teukeudi abéh Abu, abéh umu Abu Ulèe Titi, soe gantoe? Soe gantoe? Ci pike teuh. Ci tunyok jaroe lam kawan, keuneuk bayeue keu 2 juta teungoh. Nyoe ék ka gantoe. Hana soe gantoe. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya watée lahé Nabi tanyoe seungu seungab, hana su binatang meusidroe, hana, hana. Aminah sendiri hana sakét bacut watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi nyan geukirém lah bidan lé Allah dua droe. Na ureuëng peugah peuet droe. Soe trok bidan? Nyang peurtama Siti Hawa. Nyang keudua Siti Sara. Nyang keulhée Siti Maryam. Nyang keupeuet Asiah. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pan deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Peue buet Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Itanyong lé ureuëng, kenapa istri Fir'aun hadir malam lahir Nabi? Padahai Fir'aun nyan ka cukup brok, Fir'aun brok, peurumoh hana brok. Asiah bagus. Jadi Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun, bék lé na pernah lôn peugah ka ceurita Fir'aun? Hana. Ah, nyoe baru pun tajak pajan tapeugah. Aci deungoe ceurita Fir'aun. Ya, lôn peugah Fir'aun singkat mantong. Fir'aun nyan, ayah jih bernama, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureuëng inong, itulah mak Fir'aun meukawen. Watée lheueh meukawen, treb bak treb, rupanya hana aneuëk. Hana aneuëk. Cukup treb ka meukawen dua, hana aneuëk. Bak saboh uroe Mus'ab nyoe, ayah Fir'aun nyoe, ikalon lah saboh unta. Unta nyan unta keuneuk céh aneuëk. Meunyoe basa tanyoe peue inoe takheun, unta ulu? Inoe ulu cit kheun? Sama. Rupanya watée ikalon unta ulu nyan, unta nyang keuneuk céh aneuëk, ipandang lé Mus'ab. Kalon, teuingat Mus'ab nyan. Unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuëk. Peurumoh lôn manusia, that treb ka, peue jih hana aneuëk. Ingat Mus'ab, meunyoe unta na aneuëk, peurumoh lôn hana aneuëk, meunyoe meunan mandum bék na aneuëk aju. Ha, meunyoe peurumoh lôn hana aneuëk, kah-kah bék na aneuëk, ikheun bak unta. Icok kayée sikrek, kayée tincu, itôb unta nyan. Puam, itôb unta teungoh ié. Watée jitôb unta nyan, rupanya deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, man geutanyoe oleh ureuëng, "Eh, jih ipeugah haba ngon ku." Watée teukeudi Allah pane teuntée droeneuh kami kan? Neukalon mantong cicém, cicém jih ipeugah haba. Ah, ci neukalon. Tapike tanyoe masa Nabi Sulaiman jih ipeugah haba cicém. Uroe nyoe mantong na cicém jih ipeugah haba. Ci neueu nyang kana ipeugah viral-viral tiong-tiong nyan, nyang bak rumoh gob teutajak. Teutrok tanyoe, "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum," jih kheun. Na nyang jih ibeuet Quran lom. Nah, ipeugah macam tu. Rupanya unta nyan ikheun bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keuneuk na aneuëk, peurumoh kah hana aneuëk, keupeue kapoh lôn? Peue pasai kapoh lôn? Brok that até kah, kapreh beuh." Ya, bak ikheun kapreh. Jadi bahasa kapreh nyoe kan bahasa mengancam. Bahasa kapreh nyan boleh jadi uroe nyoe, boleh jadi buleuen ukeue, boleh jadi thon ukeue kan. Saban lagée ureuëng kheun ancam nyoe, kapreh beuh. Nyan hana dupat preh nyang pajan, tapi pajan tapreh. Rupanya ikheun lé unta nyan, "Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah. Aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka." Nan deungoe mi? Peue ikheun lé unta. Unta nyan peue ikheun? Brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah akan jeuet keu kayée krak nuraka. Jadi intinya, brok até, iri, dengki, nyan Allah geupeulahé aneuëk keu kah akan jeuet keu kayée krak nuraka, keu jeuet lahé Fir'aun. Nyan, meunyoe meunan kan, tacok keusimpulan ilée, BO. Meunyoe tanyoe na sifeuet nyoe lam até, brok até, iri, dengki, Allah akan geupeulahé aneuëk geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureuëng gampông Gani, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk, keu soe geupasoe lam nuraka?" Nyang keu droeneuh aju. Rupanya lheueh ikheun nyan pluek maté unta nyan. Watée maté unta nyan treb bak treb, akhirnya mumé lah peurumoh Mus'ab. Watée mumé lahé lah aneuëk, aneuëk agam, sibak agam. Ban lahé agam, iboh teuk nan, siapa namanya? Walid. Itu nama Fir'aun. Nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bék salah deungoe. Bék enteuk na teungku itanyong lé awak nyoe, "Eh, ka Walid, ka neuwoe ka Walid, eh? Walid trok keunoe." Nyan teuingat, "Beuh, Fir'aun cit kon." Jadi bahasa Arab, walidun seorang ayah, walad seorang anak, maulid anak yang dilahirkan. Maka Walid, takheun-kheun Walid, itu ayah namanya. Walid, pane Walid waw. Tapi nama Fir'aun, waw, lam, na ya jih baru dai, Walid. Ha, itu laén maknanya. Saban lagée contoh amin. Amin dalam Quran lhée boh. Na amin bermakna amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya ureuëng nyang amanah. Yang kedua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah, lheueh geubangun Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Amina, aman. Jadi amin yang kedua bermakna aman. Yang keulhée amin, a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu, ya Allah. Kabulkan olehmu. Nyang keujeuet ureuëng watée baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban geuseuôt lé ureuëng? Amin. Anu, a panyang, min panyang. Nyan terima olehmu, ya Allah. Ha, keujeuet cara kheun amin meunan jih. Jadi watée na ureuëng meudoa, teugeuseuôt amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi keu kamoe udeb lam donya beugét hasanah. Geuseuôt amin. Neutueng, ya Allah. Itanyoe kan ladôm geuseuôt amin. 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 Nyan amin nyan aman tu. Itungku imum fadfa'anal bala, ya Allah, neupeujauh bala, ya Allah. Itu oleh likot amin, aman, ya Allah, aman, aman. Itungku imum fadfa'anal bala, neupeujauh bala, likot aman, ya Allah, aman. Seuôt malaikat nyang beutôi teuh lé dua aku. Ha, jadi bahasa nyan beu sagai. Lagée tanyoe tuléh bahasa Aceh, nyang bahasa Aceh kan beu sagai. Pengertian mantong ureuëng Aceh. Ya, meunyoe bahasa kitab na sabé lawa hék jih, taeu ho tujuan tulisan nyan. Taeu. Meusti meutuléh ulée. Ulée kiban tulisan cina. Ulée. U L E E. Ulée. Ha, gampông Ulée. Meusti meutuléh ulée ateueng. Ha, ulée, U L E. Meusti ulée. Meunyoe uleue. Kan beu taho. Uleue. Cuma uleue, U L E U. Uleue. Ya, nyang leubeh tolong meunoe lagée meutuléh uet ngon uet. Nyang kiban tuléh, cin tuléh sigoe. Ut, uet ngon uet. Nyang kan beu taho nyan. Bak ureuëng, bak tadayang, hai peue neupeugah nyan. Lôn uet ban Honda, geuuet, nyan ija bak jaroe. Tapi meunyoe salah bak geuseuôt, peue neupeugah nyan, lôn uet ban Honda. Nyan ban Honda lah abah geuh. Bak pengucapan mantong, uet ngon uet, ya kan? Ya, kan beu taho nyan. Ya, meunyoe ngon tulisan hana tu'oh nyan. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Walid itu bernama Fir'aun. Akhirnya si Walid nyoe rayeuk. Meunan rayeuk si Walid, ayah jih Mus'ab meuninggai. Maté ayah. Akhirnya rayeuk ju si Walid nyan. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Akhirnya rayeuk Fir'aun. Watée ka rayeuk Fir'aun nyan, hobi Fir'aun meujudi. Nyan hobi Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan judi sabe-sabe, meujudi sabe-sabe. Geubeudôh mak jih geujak tham, geukheun bak Fir'aun, "Walid, bék kameujudi sabe neuk. Abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Ana lôn bahasa Arab, un, aku bisa mengurus diriku. Ya, ana unun nafsi, aku bisa mengatur diriku, bék neuatô lé droe," bahasa tanyoe. Nyan iseuôt mai, ka meurumpok un nilai phon. Ya, ana un, un, ya, ka phon un, ya, tinggai mita fir. Ngak jeuet keu Fir'aun. Rupanya dudoe, talo Fir'aun, talo lam judi, abéh hareuta mandum, meuplueng deuk. Melarikan diri dari kampungnya. Maka plueng nyan, farra yafirru fir. Fir itu lari. Isambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan watée jih ka jeuet keu raja. Teuh dudoe geupeukaya balek lé Allah. Karena jih ka kaya bisa mengurus dirinya, nyan ikheun teuk Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya, kaya dudoe. Ya, tapi nyang taneuk peugah, hobi Fir'aun meujudi. Meunyoe meunan ureuëng nyang meujudi lam donya, lam nuraka geupeusapat ngon Fir'aun. Ya, jih na keulompok droe maséng-maséng rupanya, na grup. Ya, keujeuet kan di teungku-teungku kan na grup peureuté teungku-teungku. Ipak geuchik kan na grup geuchik, ya kan? Kan na grup droe ipak geuchik. Ya, meunan. Peugah grup, awak dagang peugah grup. Nyan trok bak awak meukat kacang, nyan na grup awak nyan. Pat dakwah malam singoh, peuék lam grup. Ha, meunan. Awak meukat, nyan grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh, saboh grup ngon Fir'aun lam nuraka. Meusti ureuëng gani nyoe, nyoe lakée meu'ah, ureuëng gani meusti meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun jih geuhôi. Fir'aun gani. Keunong. Geupeuleumah Fir'aun asli, nyan payah keuh. Ha, nyoe nyang meujudi lakée meu'ah bak keuchik, bék kon mandum awak gani Fir'aun, bék apreh lôn meujalan deuh. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana teu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watée jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureuëng inong nyang paleng tari watée nyan. Cukup lagak ureuëng inong nyan, tidak ada perempuan lain yang bisa menandingi kecantikan, itulah Asia. Maka Fir'aun jatuh cinta kepada Asia. Lakée meukawen ngon Asia. Asia, ka meukawen ngon lôn Asia. Geuseuôt lé Asia, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn kah tinggai lam istana, hana that jan ku. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon méuh, hana that jan ku. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon intan, hana that jan. Ngon peurmata, hana, hana, ha ék ku, ha ék ku. Rupanya memang Asia nyan kon cewek matre. Sehingga hana tu'oh peugét lé Fir'aun. Akhirnya dudoe hana peugét kamoe uroe-uroe meusabe-sabe lakée meukawen han geutem Asia. Ikheun bak Asia, "Asia, meunyoe kah hana ka meukawen ngon lôn Asia, ma ngon yah kah kupluek kulét ulée dikeue keuh, kusiksa habis-habisan." Bak ilakée siksa ma ngon yah, nyan keuh bak watée nyang geumo Asia, krie geumo, meunangis Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon jih, ya Allah, ma ngon yah ku disiksa habéh-habésan. Kutakot meubalek iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droen, ya Allah." Nya. Akhirnya, meukawenlah Fir'aun ngon Asiah. Tapi karena iman Asiah luar biasa, Asiah nyoe sampai geujaga lé Allah. Dubna geujaga. Meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Nya, rupanya. Ada dua versi cerita. Na dua boh cerita. Nyang saboh cerita geupeugét meunoe. Asiah nyan watée malam geucok lé Allah Taala, geupinah Asiah nyan. Geupeugétlah Iblis nyang saban ngon Asiah. Geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Itu versi yang pertama. Ada versi kedua. Rupanya watée seupôt Fir'aun i-request Asiah. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, ada apa Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyan bék tapeugah jih that, jiteupeue lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Geuseuôt lé Asiah, juga. Watée ka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Watée ibuka kruh, ibuka pintoe, ibeudôh bée wangi. Wangi tuboh Asiah. Wangi luar biasa. Fir'aun ubena minyeuk wangi na bak jih, tapi tidak ada yang bisa menandingi baunya Siti Asiah. Leubeh teuga bée wangi Asiah. Nyang keunan babah pintoe jitidang Fir'aun. Meujihirup teuk bée nyan. Ipeurasa bée nyan. Jihirup iék bée wangi lam utak, jisab. Rupanya meunyoe basa Melayu, bum, rubah jih. Inan jiteu'éh meugrong-grong teungeut. Sabe-sabe lagée nyan. Singoh jaga jih po-po lhée uroe jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam. Malam singoh mantong Asiah beuh." Malam singoh lagée nyan lé lom. Asai reuncana nyoe éh ngon Asiah sabe teungeut. Jadi Fir'aun gantung kloh sabe lah. Meusigoe hantom meuteumeung éh, karena bée wangi peurumoh sampai pansan lakoe geuh di Asiah. Kana lagée tanyoe, ho, ureuëng chik ka lôn tuan, kana pernah keujadian tanyoe nyang bée peurumoh tanyoe pansan tanyoe kana kan? Nah, tapi tanyoe kon bée wangi, bée cueng. So, lé ureuëng inong, "Sikeue nyan bak peugah bée cueng, macam malam sapat ureuëng inong cit." Meunoe lôn keumeung peugah. Ilôn ka kuteupeue jawaban droeneuh. Sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe lakée meu'ah, keubanyakan sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe keubanyakan. Aci malam nyoe kan, nyoe beudôh ju nyang gadih-gadih. Beudôh nyang gadih jak woe. Ci beudôh nyang gadih jak woe, neuseutôt ilikot aneuk gadih nyan. 3 meter, 4 meter neujak ilikot aneuk gadih. Ci neueu nyoe tinggai bée wangi ilikot. Hiep bée MOD, bée skincare, macam bée, bée wangi-wangi. Mangat di bée. Nyan 4 meter tajak ilikot, mantong tinggai bée wangi. Yoh gadih. Aci woe teuk nyang na-na aneuk. Nyang ka tuha-tuha ci woe, nyoe tinggai bée boh kruek ilikot. Bée GPU, bée bungong jumpa. Ngon bée malam lom, hiep bée bungong jumpa, peue bak kuburan lewat. Hana lé ju. Sifeuet tanyoe ureuëng inong, nyoe lakée meu'ah. Sifeuet ureuëng inong, ci neueu. Bajée kôb lagak-lagak geubloe lé lakoe, pajan pakék bajée nyan? Watée jak bak undangan. Nyoe ureuëng inong meunyoe ka jak bak undangan, sab geudong dikeue ceureumen, nyan ban geudong dikeue kaca nyan. Nyan han seb-seb watée nunggu. Kok panyang watée. Meusti geukheun lé lakoe, "Jak hai tajak." Geuseuôt bak lakoe, "Bèk ilèe, siat, 5 minèt." Nyan 5 minèt ureueng inong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tatawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh tahlul. 5 minèt ureueng inong bak kaca. Bulèe keuneng nyan bèrèh han bèrèh, iék lé watèe, sampôh lé, peutreun lé, ka itreun that u miyueb, sampôh lé lom. Pokok jih na nyang modal cok canca, khôb bak mata, nyan pupah. Bulèe keuneng. Galom pulôp bulèe mata, sambông bulèe mata, sambông. Nyang bak pulôp lom, pulôp lensa mata nyan pih ilôp, han ilôp. Nyan, pih siblah ilôp, ka lheueh cok, lheueh pulôp lom. Nyang keujeuet ureueng inong cukôp trép, ah. Bak kaca, nyang galom boh beudak, galom boh gincu, ka itreun u yueb, sampôh lé, boh lé lom. Kok trép. Kamoe agam bak kaca pane na trép. I kamoe dah hana kaca jeuet, kaca bak mon idéh jeuet. Ureueng agam, ureueng agam neu-eu teuk. Kosmetik kamoe agam dua macam teuka. Nyang peurtama minyeuk ôk, nyang keudua Rexona. Nyan nyan teuka. Ha, meunyoe ureueng agam botak, cit saboh sagai Rexona. Meunyoe nyan Rexona pintan kamoe. Lheueh manoe cok bajèe lhah bak bahô, bru beurangkat. Ureueng inong meunyoe geudong bak ceureumen, cit peudeb honda, abéh minyeuk silitèe gobnyan galom lheueh. Beutôi jilbab, hana beutôi bajèe, paih bajèe, ka han cocok ngon jilbab, tuka lé jilbab, sôk lé jilbab laén, han cocok ngon bajèe, suet bajèe, ka han paih ngon rok. Nyan ureueng inong beusaboh seutèl teuh. Meunyoe putéh rot ateueh iyueb putéh, nyan tah beuputéh, dumpeue beuputéh. Kamoe agam hana meucék. Bajèe kuneng, ileue ijo kamoe, topi mirah jambu, teugeujak lagèe bendera Palestina. Kamoe agam. Ya kan? Ah, maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, ureueng inong meunyoe geujak bak undangan kon lagak. Tapi watèe éh ngon lakoe malam sineuk, pane na ureueng inong, teuh lheueh geumeukawen geubeurhias tiep malam keu lakoe, pat takue. Watèe ngon lakoe éh malam nyan, siap bang geuéh nyan, nyan lakoe cit ka teungeut. Awak nyan teulat teungeut, nyan boh timon bak mata, boh tomat bak mieng. Pakok jih tinggai péh sampoe ubeut sagai jeuet pajoh rujak aju nyan. Galom nyang model na ureueng inong di gampông lakèe meu'ah kan, model geujak u blang kan na boh beudak param nyan, nyang mata tok deuh nyan. Ah, ukoran lé geuboh nyan jaga lakoe teungoh malam, teukeujot lakoe geupike sampéng kuburan teungeut. Bukan lé bèk panyang rat na. Rupanya itulah Siti Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Trok Asiah dan Siti Maryam. Meulahé teuk Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi tanyoe lahé teucrup. Posisi Nabi lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt teudong. Lagèe ureueng seumayang. Pakon lagèe nyan? Artinya Nabi neuba seumbahyang. Muka Nabi u langèt. Apa artinya? Nabi mengesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Itu kata-kata pertama yang keluar dari mulut Nabi. Nyan, watèe lahé Nabi. Nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang lôn peugah lam kitab tu bak ramé awak beuet malam nyoe. Bèk pike takue bak Google. Ah. Nyan watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teuleuntang, nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet teucrup lahé Nabi, dum teucrup Nabi, dum noe tanyoe uroe nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, aurat taumbarkan, bak TikTok umbarkan aurat. Ureueng Aceh uroe nyoe na peue peugah lé. Han tajeuet peugah lé. Meusi lôn uroe nyoe kutamong lam TikTok kujak naseuhat, iteunak lôn han kuteumeung teubiet. Nyang keujeuet lôn hana mi. Nyan meunyoe neuseutret lôn bak TikTok, nyan ata nyang ipasoe nyan mandum ata gob, TikTok gob, nyan akun gob. Meusi ipasoe lôn bak YouTube nyan kon lôn. Mandum ata lôn ipasoe lé gob, artinya kon akun lôn. Lôn hana, lôn YouTube hana, sapeue hana. Hana TikTok-TikTok nyan lôn. Meunyoe ipasoe-pasoe nyan ku ata gob. Hana ilakèe idin meusaboh pih peuék lôn. Malông akai gét ku hana kutuntut-tuntut, kupreh beugét simban kutuntut. Kai lé. Ha, meunan. Jadi beujeuet azan. Ansang ka taeu ka mangat kan? Ansang taeu azan mangat meuhan. Mangat. Aneuk muda nyoe yue azan, iduek bak-bak pos jaga malam, iduek dalam moto gerubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kok cara lagi? Aci teh meuseujid. Ni meuseujid cit ka teh, bèk ka peugah-peugah mantong. Nyang yo tu ban teuka kamoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Bubuh hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet paleng kureueng talahé aneuk miet beujeuet azan. Bèk sampai tageuyue azan, meutulak-tulak ngon ayah tuan. Ayah na azan lé droe. Ta azan cit gata. Bèk bak droe na ayah. Bèk bak droe kaju. Ayah tuan hanjeuet, meulintèe pih hanjeuet. Payah meudong-dong teuk dua. Tingat meulintèe. Alah kutakat ju sigoe ijak-ijak ai. Icok aneuk miet meuazan teuk, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Di ayah tuan keuneuk piep rukok, ka roh mupiep, meu'ut rukok. Keungeut, rukok, rukok. Ma, gantoe kudeungoe, seumeu udeb keu ureueng azan, Allahu Taala, Allahu Taala. Nyang keujeuet beujeuet azan. Bèk bangai that udeb. Meuazan hanjeuet. Kai lé? Nyang keujeuet sifeuet tanyoe lagèe nyan, nyang gura kan, lagèe peuék bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan kana tukang komen kan. Nyang tukang komen nyan peue ta ibu nan. Nyang tukang komen gok peue ta ibu nan. Netizen, jen nyan, jin. Jadi jin nyan terbagi dua. Na jin Islam, na jin kafé. Jadi meunyoe jin kafé nyan, adak tabi naseuhat, iji teutap jin. Nyang keujeuet ureueng bak TikTok nyan lagèe nyan, meusti tapeugah beugöt. Nyan meunyoe memang awaknyan carông, teuh ideungoe dakwah nyoe, ideungoe jeuet keu ileumèe. Awak edit pih hana muphom. Bak lucu sagai ipeuék, nyang meuileumèe hana ipeuék, meujikheun teuh keu lôn lé gob. I teungku nyan gadôh geupeugah lucu, gadôh peugah lawak, ka jok péng beuleu, macam ikheun lé ureueng. Padahai nyang ileumèe hana ipeuék, awak edit salah. Nyang ikah pih jin cit ujong. Nyang meuileumèe hana soe deungoe. Ya, memang meunan jih. Ya, meunan. Jadi jin nyan memang mita keusalahan ureueng, keubaikan itu wong jih. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, maka lôn peugah lagèe tanyoe, beujeuet azan, meurunoe azan. Peunteng, ya. Nyang keujeuet teuh peugöt mulod-mulod nyoe, peugöt lomba azan, teuh sigohlom dakwah. Peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai satu juz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. Bila peureulèe gabong ureueng tuha ngon aneuk miet. Soe-soe nyang meunang, meunang nyan keudeh. Aneuk miet jih hafai lhèe juz, 3 juta. Ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, tabi hadiah jus jeruk. Beumasam bacut bèk tabu saka. Ngat cirét, ngat maté keu keudeh. Hai alif lam mim meutuléh, gobnyan geubaca alama, alama geubaca, padahai alif lam mim. Maka tabi jus jeruk ujong bagah lewat keu. Peugöt lomba, lagèe saat nyoe kan lakèe meu'ah, peugöt santunan aneuk yatim, mantap. Nyoe lakèe meu'ah. Dubnoe tanyoe ramé di Gampông Gani, nyang dubnan aneuk yatim, meunyoe seumpat aneuk yatim nyan deuk nyan, deuk, padum droe sagai tanyoe ceuneuk. Hana trok 15 droe pih lôn kalon. Padum droe sagai nyan. Nyan seumpat deuk, tanyoe kok ramé nyoe, keu kaya deun péng teuleuk, aneuk miet yatim nyan teumeung deuk, dosa tanyoe saboh gampông. Nyang bunoe ikheun lé protokol, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga, kheun Nabi. Nyang keuh beutatangong aneuk yatim, bèk teumpat deuk. Itanyoe kon, watèe mulod sagai bi amplop, lakèe meu'ah, jok amplop sagai. Nyan padum tapasoe lam amplop nyan, padum. Tajok péng 100 ribèe sapo, 200 ribèe sapo, 100 nyoe takeu. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakèe meu'ah. Kan hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribèe nyan. Beuneupatéh hana yum lé péng 100 ribèe. Tamita. Oh, jumlah seudeukah 2.437 ribèe. Lôn pike U-turn tanyoe. Aci neukalon lôn meupeugah tanyoe. Meusti 100 ribèe uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribèe. Tapi péng 100 ribèe nyan hana yum. Hana patéh. Meusti kamoe agam péng 100 ribèe nyoe lakèe meu'ah. 100 ribèe nyan tacok péng 100 ribèe nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribèe, 37 ribèe, 38, meusti tabloe rukok-rukok mil 38 ribèe dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagèe haba bunoe saboh glah nyoe binoe nyoe trok 20 ribèe, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Meunyoe roh taduek i simpang Surabaya, tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyan 100. Meusti jak ngon kan, han tajeuet peutaba, paléng-paléng, "Ho kajak, ini itu." "Yo," tikheun, han ka bayeue ie saboh. Nyang habéh gura deungon pih hana meungerti teuntang ka jieb ie, jieb itu. Peue ie ka jieb? Kupi susu bang beuh. Dup até teuh. Teududoe roh tanyong ka pajoh mi. Neuboh bang beuh saboh, mi pakai daging bang. Hana lé ju, KTP ju tasut neucok bak ureueng. Singoh kubayeue lom. 100 ribèe péng, ya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam habéh péng 100 ribèe. Uroe nyoe tajok teuh keu aneuk yatim 100 ribèe. 100 ribèe neujok péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bai teubiet lagèe abang. Ci neukalon di luwa. Imeukat balon, imeukat kacang, imeukat nyoe. Nyan kalon trok ipuwoe péng rumoh kabéh bak jalan. Geutanyong lé mak, na geubi péng meunoe na santunan aneuk, na. Poka péng, kabéh kubloe keu jajan. Teuhah babah mai, geupike geudeungoe pajoh kanyang-kanyang, biôh. Hana yum 100 ribèe. Nyoe mi kan? Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok, nyoe kupeugah lagèe na ju. Jujur kupeugah. Ilôn meusti dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribèe. Meusti ilôn 100 ribèe ijok péng. Ilôn kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuat mita péng, beutôi lah. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureueng nyan pasti komen lé ureueng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan péng sabe-sabe. Nyan awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilôn kujak dari sideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukup payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh. 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watée trok giliran lôn, ibeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat tanyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani tanyoe bak galon. Nyang keuinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh nyang keu minyeuk angén teuka. Watée peugah uroe nyan barcode keuneuk gadôh, dihilangkan barcode. Rupanya barcode hana gadôh, minyeuk awai gadôh. Nyoe minyeuk-minyeuk ka gadôh. Padahai tanyoe di Aceh tageudam yub minyeuk, bak gaki tanyoe minyeuk, lam tanoh minyeuk, i watée minyeuk. Minyeuk sawét, minyeuk u, i watée ulée teuh. Lam tanoh minyeuk, tapi tanyoe uroe nyoe hana minyeuk. Susah. Nyan, maka nyang lôn peugah tanyoe, nyan, ci peugét santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulée tamupakat lam gampông, dub-dub noe tanyoe, tabloe kaméng-kaméng, tajok keu aneuk yatim. Jok kaméng keu aneuk yatim, bah ipeulara lé aneuk yatim. Oh peureulée ipajoh isi. Oh peureulée hai ipajoh ipeubloe. Atau bila peureulée ipeulara jok keudroe. Entik ma aneuk. Hai teungku, mungken na aneuk kaméng dara tajok, hana peue. Mah hana kaméng agam, iseulingkuh ngon kaméng tetangga. Asai bék po kaméng teuseulingkuh. Di tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue cara tabantu aneuk yatim, tabantu ma ilôn. Ma aneuk yatim tabantu, supaya mak meubantu aneuk. Tatanyong bak ma aneuk yatim, eunteuk geuhôi lé Pak Geuchik. Droeneuh bu peue ta peureulée kamoe bi. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, ilôn Pak Geuchik, ilôn na reuncana lôn meukat gorengan Pak Geuchik. Lôn meupeugét meukat gorengan bak binéh jalan. Oke, tapeugét jambu-jambu ubeut keu nyan saboh, tabloe beulangong, tabloe tupông, tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh meukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuk geuh. Aneuk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Yah, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugah pengumuman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet." Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah iblu. Nyang teungoh peugah bunoe dalam khanduri maulid nyan. Ya, jadi nyan ban. Rupanya teuh lahé Nabi teungku, teucrup lahé Nabi. Neujak Asiah, Asiah neujak. Neucok aju Nabi Muhammad neubeuet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe bék karu-karu, bék peugah bék pép-pép. Ha, teunang aju. Tanyoe kon, kadang-kadang cit mak bidan lé pép-pép. Teuh lahé aneuk tanyoe, pép-pép mak bidan, mageu'i mak bidan. Agé yah. Abéh lagée teufotokopi ngon yah. Ka eu dho-dho lagée dho yah. Hi, lagée lapangan futsal. Ôn punyueng abéh, ôn punyueng kah limah, lipéh ôn punyueng nyoe bagah beungéh. Azan galom, ganyang ka pép-pép. Gaki, alah ya Allah ya Tuhanku, gaki lagée gaki nek gam ji lagée pisang goreng gaki. Nyan dudoe meugeupéh-péh di lom, aneuk miet ka iklik, owa, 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 geupéh-péh mak bidan, sayang, sayang, sayang. Meupeubuet ka keudeh lom. Ha, sayang, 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 sayang. Aneuk miet moju, owa, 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 sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Neupeulon keudeh, ya? Peulon miet ateueh keudeh, bék karu dah. Hana peue empat gadoh su dum. Ha, ka. Hipang, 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 hipang. Geuteumeung teugom lé mak bidan, boh cidip, boh cidip. Rupanya teungoh hipang-hipang, rumoh-rumoh Aceh jameun geubuka guha, nyang bak geuseumanoe, teungoh geuseumanoe-seumanoe, ya. Rupanya lheueh bak jaroe geubub uyueb moh reuh. Dari rumoh Aceh reuh uyueb ci neubayang laju. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, baplueng, geugrok-grok mak bidan, "Mulia, alah, mulia, aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh jak lét, rupanya bak sagoe pageue keubah. Asèe nyan pih gèt akai, hana ipajôh ku ikab mantong. Mambang geucok aneuk cucoe geusab geucok aneuk, pane nak geujak azan ilèe, ya geupuplueng bak Polindes lah, suntik rabies anti anjing gila. Teududoe barayek geujok bak sikula, bak beuet meusigoe hana geujak jok. Jeuet donya sagai hana agama. Jeuet keu peumimpin, meuhut-hut paléh akai. Ipeungeut masyarakat sabe-sabe, kiban ipeungeut cit teumon asèe kab. Watèe ubeut ikab lé asèe. Hanya contoh, pane na cerita biet-biet mah kan? Ya, maka na keu-keu ureueng tuha jameun, alah, ya, asèe ya kab. Nyang mungkin na keujadian lagèe nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, teuh lahé Nabi geujak Asiah. Teuh geujak Asiah geuteugom, suab geuteugom, geubeuet Nabi tanyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi tanyoe. Meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet nyan han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet nyan teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Ya, efek. Nyang keujeuet lahé Nabi hana teulinteung. Geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geujok ija sawak, geubungkôh Nabi nyoe geubalot, suab geubalot, suab barô geubeuet. Nyang keu barô teubeuet Nabi nyoe. Geukalon teuk muka, nyan keuh maka kheun geutanyoe kana bak lam Yahtalim. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusitetes darah hana. Watée lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geuseutôt lé ma bidan, "Ho ka, ho ka, alah, hei, ho keu ayah, hei, tapeuék ie nyang sinyak ka lahé, tapi hana kudoh ho, that jai darah." Geupeuék ie saboh tima, uma bék saboh tima, geutat jai ka teubiet darah batée, siat darah kayée lom. Mangkiban sinék ka peuék sanio keunoe. Siram ngon sanio beu kaca kuang ureuëng po aneuk miet. Nyan, watée lahé tanyoe le darah, tapi lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Geucok bak kalon muka meujeureulah. Bèe wangi kon gampông nyang mantong, gampông laén teumbus. Teumbus bèe wangi, nyan ban bèe wangi watée lahé Nabi. Watée lahé tanyoe asèe yub moh payah Aminah. Tak brat cung. Rupanya geumat lé Asiah, teungoh geumat-mat nyan, malaikat bunoe ceurita kan ka geutreun mandum malaikat. Geubeudôh malaikat geujak teugom Nabi tanyoe. Siap geucok Nabi tanyoe. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa. Ya, watèe geupeuék. Pakon geupeuék Nabi watèe, geujak peugah bak cicém deungon ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena cicém nyang na di angkasa mengibas-ngibaskan sayapnya. Ikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Memang Nabi Muhammad sudah ditunggu-tunggu. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania, kon. Pucit manoe laôt, kon. Pucit geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom, brum, jiteumeugom. Semua ikan-ikan bu menerkam. Menerkam. Jiteumeugom bahasa Indonesia, puta. Aci neuseutôt bak Google. Hana tateupeue, ka keuh nyan ju menerkam ju. Menerkam jiteugom. Ha, jadi ubena eungkôt nyan jiteumeugom, brung, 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 mendidih laôt. Seunang até. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba lam uteuen beulantara. Geupeugah pengumuman lam uteuen, "Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa, binatang apapun yang ada dalam hutan, semua isi alam, Muhammad telah lahir." Bak kayèe sujud, sujud bak kayèe. Seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, mandum seunang hati, syukur kepada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang hana sujud dua boh binatang. Peue nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Mungken nyoe keuh penyebab geupeuhareuem. Bui ngon asèe hana sujud. Apa artinya? Artinya tidak semua orang pro kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe tapeugah pengumuman Maulud, peue tasie leumo kali nyoe dua boh, setuju, setuju. Nyan meudua droe lam kawan, na nyang hana setuju geuapi-api ulèe. Ai, pane, adoh, ipeujeh pulang. Na nyang hana setuju. Nyan partai belah radi. Jadi begitu hebatnya lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi tabandeng ngon Lailatul Qadar. Teuh lom uroe nyang paleng gèt yaitu Nisfu Sya'ban. Teuh lom uroe nyang paleng gèt Asyura. Teuh lom uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Itu hari-hari terbaik, tapi di antaranya yang paling baik adalah hari lahir Nabi. Karena lahé Nabi sangat mulia, geupeumulia uroe lahé. Meunyoe geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah geupeumulia geutanyoe, geupeusapat geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jumpa.